คำသုံးပြီး English လို့ပြောကြရအောင်လှုပ်စမ်းပါ Come on. Come on. ငါနဲ့လိုက်ခဲ့ပါ Come with me. Come with me. ကျေးဇူးပြုပြီးအပြင်ကိုခဏလောက်ထွက်ခဲ့ပါ Please come out for a minute. Please come out for a minute. ဝင်လာခဲ့လေ Come in. Come in. ရှေ့နားကိုတိုးပါအောင် Come closer to me. Come closer to me. ကျေးဇူးပြုပြီးအပေါ်ထပ်ကိုတက်ခဲ့ပါ Please come upstairs. Please come upstairs. ကျေးဇူးပြုပြီးအောက်ထပ်ကိုဆင်းခဲ့ပါ Please come downstairs. Please come downstairs. တခုခုညွှန်ပြဖို့ Here there သုံးပြီး English လို့ပြောကြရအောင်ဒီမှာရော့ Here it is. Here it is. ဟိုမှာလေ There it is. There it is. ဟောဟိုမှာ Over there. Over there. ဒီမှာရောက်ပြီ Here we are. Here we are. ဟောသူလာနေပြီ There he comes. There he comes. ဟော taxi တစ်စီးလာနေပြီ There comes a taxi. There comes a taxi. คำသုံးပြီး English လို့ပြောကြရအောင်လှုပ်စမ်းပါ Come on. Come on. ငါနဲ့လိုက်ခဲ့ပါ Come with me. Come with me. ကျေးဇူးပြုပြီးအပြင်ကိုခဏလောက်ထွက်ခဲ့ပါ Please come out for a minute. Please come out for a minute. ဝင်လာခဲ့လေ Come in. Come in. ရှေ့နားကိုတိုးပါအောင် Come closer to me. Come closer to me. ကျေးဇူးပြုပြီးအပေါ်ထပ်ကိုတက်ခဲ့ပါ Please come upstairs. Please come upstairs. ကျေးဇူးပြုပြီးအောက်ထပ်ကိုဆင်းခဲ့ပါ Please come downstairs. Please come downstairs. တခုခုညွှန်ပြဖို့ Here there သုံးပြီး English လို့ပြောကြရအောင်ဒီမှာရော့ Here it is. Here it is. ဟိုမှာလေ There it is. There it is. ဟောဟိုမှာ Over there. Over there. ဒီမှာရောက်ပြီ Here we are. Here we are. ဟောသူလာနေပြီ There he comes. There he comes. ဟော taxi တစ်စီးလာနေပြီ There comes a taxi. There comes a taxi.